Ankara'dan Halime Hanım. Bronşektezi. Bronşta yakalanmış, tedavi olmamış. Kimyasal antibiyotikler vesaire vesaire kullana bağışıklık sistemi çökmüş. Bronşektezi artık 15 dakika uyuyamıyor. 15 dakika sürekli uyanık, sürekli uyanık. Sadece kendi uyuyamıyor. Bütün aile de aynı şekilde uyanıyor. Perişan olmuş. Hatta kocası, çocukları dahi artık demiş ki ya ne olacak bizim bu halimiz? Şikayetçi olmaya başlamışlar. 3 yıldır uyuyamıyor. Problem yok dedim. Çok ilerlemiş olmasına rağmen 6 hafta deneyelim bakalım ne olacak. 6 hafta iksir, aloe vera jel, iksir, aloe vera jel, aloe vera jel bağırsakları temizler, iksir bütün damarları açar. Itır, faranjit, bronşit, sinüzit, orta kulak iltihaplanması gibi her türlü rahatsızlığa karşı 50.000 kişi üzerinde bugün denenmiştir. Afrika'da eskiden Zulu kabilesi bunu doğal olarak antibiyotik olarak kullanmış yüzyıllarca. 1887 yılında Avrupa'ya orada bir İngiliz asıllı binbaşı hastalanmış, zatüre yakalanmış. Yerliler bunu Afrika yerlileri Afrika ıtırıyla tedavi etmişler. Adam ben nasıl iyileştim diyor. Bununla iyileşti. Çok güzel. Topluyor bitkiyi, İngiltere'ye getiriyor. Londra'da bunun damlasını, derecesini üretiyor, piyasaya sürüyor. Ne zamana kadar? Penisilin icadına kadar antibiyotik olarak kullanılmıştır. Penisilin üretiminden sonra unutulmuştur. Fakat penisilinin birçok alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon gibi hastalıkları tetiklediği için penisilinden artık korktu millet, bıraktı. Tekrar Afrika ıtırına döndüler. Avrupa'da 50.000'den fazla insan üzerinde denenmiştir. Etkisi %100 ispat edilmiştir. Halime Hanım da bronşektezi nedeniyle sürekli balgam, öksürük, töksürük vesaire uyuyamıyor. Ben aradı. Sevinçten ağlıyor kadıncağız. Dedim ki ağlamanıza gerek yok. Şükredelim. İlk defa 3 yıldır rahat uyuyorum dedi. Bir haftadır rahat uyuyorum. Mükemmel. Yani her yaşta çocuk olsun, bebek olsun, yaşlı olsun, her yaşta herkes bunu kullanabilir. Kullandığı zaman ne olur? Sinüzitti, faranjitti, bronşitti, orta kulak iltihaplanması vesaire hiçbir problemi kalmaz.